Omwanchi omotegereri eye iga riko FM egokoretera amang'ana buna koreng'ana atogotire kirage igondoche chiaragire chinsa 10 chia amagoroba buna ndaete gokoira eyemo yamo goika ase omoroberi bwa ekirambauti buna mogochi kwariganeriwa na oyo ominto Sweet Lady. Korwa ebirengo bia obogima bikina gochia igoro mono ase omochie oito o Kenya, na kobua mono ase omochie oito gusii nigo biaretire obotutukano na koreta ebikorwa bia obosari gokina gochia igoro mono ase oboibi bwabeire obwa ekerengo kia igoro, oboibi bwa chindagera na oboibi bwa enibo, ande ake nonya na endamwamu koba eya igoro. Korwa goikera ekirambauti kiarwa goetana na omochie oywo gusii nigo giasoa ase ensemo ya Nyamira kianyora omogaka oyomo na omong'ina oye barenge korera bwasongoso na goteba nigo bachiete koboka emambia bagende gokama eng'ombe yabo bakanyora eng'ombe yabo teiyo, na ekero bachiete korigereria eng'ombe eywo bagotebiwa ng'a eng'ombe nere ase oroche oreme ekenyanire, abwo ase bachiete bwango bono bakanyora eng'ombe eywo neyabo. Omogaka oywo na omong'ina oywo nigo bare goaka ebichacha akwo na koboria ng'a ntebi naki gose babwate omonto goikera agokorerwa ring'ana ringa buna erio. Abanto baito tiga totware obwanchani erio togenderere amagenderero ase ensi yaito korwa ekirambauti yatoerera ekero keranyora yande nkonyare koba igo yabaretera.